حقيقة الإيمان. D acu d lḥaqiqa n liman? Mi ara s-yini flan yesɛa la foi, yesɛa liman, d acu lmeɛna-is? Tlata temsal. Tamsalt tamezwarut, ilaq liman ad yezdeɣ ul, umi qqaren تصديق بالقلب. Liman yezdeɣ ul. Wagi d ccerṭ amezwaru bac amdan ad issiweḍ حقيقة الإيمان. تصديق بالقلب. Liman ilaq ad yezdeɣ ul. Tamsalt tis snat, إقرار باللسان. Lmeɛna-is ilaq iles ad d-issufeɣ d acu i izedɣen ul. Mi ara d-yini umdan لا إله إلا الله محمد رسول الله, yeɛni liman izedɣen ul-is, inna-t-id s yiles-is. Ilaq ad yenṭeq. Tura ma yella yiwen, matalan, d akafriw, mbeɛd ikcem lislam. Tamezwarut akk as-ḍelben inselmen, anda icuhed, anda d-ikcem lislam, ad s-inin liman-agi i izedɣen ul-ik, ssufeɣ-it-id s yiles-ik. Ad d-yini: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Tamsalt tis tlata, تطبيق بالجوارح والأركان. Lmeɛna-is ilaq ayen i d-neqqar ad t-nṭebbeq di lḥayat-nneɣ neɣ i tudert-nneɣ. Taṭbiq, l'application, ilaq taṭbiq. Xaṭer ma k-yini yiwen liman deg wul, d ṣṣeḥ, wa ad ittcihid, wa yeqqar أستغفر الله, walakin بدون تطبيق, ur isṭebbiq taẓallit, wala Remḍan, wala zzakat, ur ixeddem ara ayen i yefreḍ Rebbi fell-as سبحانه عز وجل, ur t-isṭebbiq ara. Ṣafi ixuṣ-it ccerṭ wis tlata. Alors, ṣafi ad ɛiwdeɣ, حقيقة الإيمان tesɛa tlata temsal. Tamezwarut, تصديق بالقلب, tis snat, إقرار باللسان, tis tlata, تطبيق بالجوارح والأركان.